Cardon is Samson Taron, pinning with talk show on 6 schedule to the Constitution of India and Autonomous State pinning with England Farok Priya Chok Kebraket Hom 463 episode Kepling lo, masih pinning with Banget Hom panelist do Kipapon, masih Francis Nili Nupeng Pachini Depo Nilidung Kang ni Bangke, Akihai Sarjay Kathar, Alangli APHLC President lo, Lapen Alangli Not IS retired Abang Pulo, Alangli Pandame, Kiparteng Pen Kevang. Ponapol arang panteng kono Cardon. adon fudu tulang ang bongkang ni alang li thare dipen rongpi alang li nonamat EPHLC long office secretary at president ngo alang li pandame ke phateng pen ke ban ponapol teng kono alang li pandame apan adar si tulang alang li ke peneng we sike cheng silang alang li labang so chatai long masalang li pandame ke phapon ateng pen alang li Pandame teng kono alang li men lake Chondro Inhi alang li NC Hills district pelo lapen alang li constituency ke Umrangsuk masa alang li pandame na chitong kono por alang li panteng kono nasi peleng we nilitung na chithana chimum pon chike lahen lo he puta he kopima la chini pe me polotante nilitung reng dununi Constitution of India long ta lahen lo Lapen 6 schedule long tamay lasong yang lagi tumpan ke panongpi. Kaya alam halada ke tokdo lapen akhay tin pansi ajakong tamay kipi a state lapen akhay tumansi ajakong kipi tapi precet la pusong si teknolog. Lasi kaya alam jong si tum cicini ne pulode cinghona tekdelji. Kaya alam jong si tum cicini ne purki mo cicini ne pulodam te ilitum papi hubji. Lasi kaya kopi ma lapen kacini penapot ile tum kopi pi ale do la hai project se ningwe tum chitham ponji la sa pransi ile tum hey kopi lo anthropology ateng anthropology pulotante lake ile tum jutang jubat lapen hey lapen elamiki lapen ke do ke thak ile tum kacing ki kacingwai asom an apan pangrum pen anthropology pu definition Kardak pen sarpansi ko patang kon po prangsi lapen la sopi ile tum tribes atum epeng ke dopen kopan akenang sot long pada cara aja pa pasal prangsi ni lisa jaga tarman sa por po anthropology ateng pen kai ku pilo nang li kapor hilong lapen kacinya teng pulo tante rat pantani tasa Cardon. Pinigene tum Anthropology akitab dakave la potsi anthropology akitab along definition mane peklar dakpen kei puku pia fansi puma la ke ni tum pu kitab pen ang peklang sedaji akitab avede setanin yung kachini ke anthropology along ke tok la pen sociology along ke tok la ke lo pirthe ke afran ke Inut bahini dolo, lapen muchot se horde dolo, horde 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 dolo, hala soike aronda velo, thanda velo, akhei puta velo, muche dorap chomp henlo, amasi la horde atum thebom lo, horde atumang bong ron dan po, ke hai una ling chepe thepo, amasi apike horde atum si drive nang jeplang na drive jeplang det pen ke an ke drive atum tingrum thu pet pen an ke isi a KP jeplang la ke KP la bang ke drive amata ilitum karbiatum alam en ke K pulo lata drive ku ke la ke alam gewang ge ha letin tu malam tribus tu pensi gewang tribus mane la ke tribus la ke tribus ke kalang lo letin tu malam pensi gewang lo la ke 3 divisions po pa 3 divisions or groups of ancient Roman people tribal, 3 divisions of ancient Roman people. La so are
three divisions of ancient Roman people po alam Latin atum pen alam lo lage la pen si Engraji atum da en lo la pen apike tribe po tribe non eli tung ke tribe bom la tribe atum thebom lo la pen theklong lo itum tribe atum anta chelang pet pite itum ta bang akhe akhe thi atum ben hala tum ta bang akhe tum ta tribe atum chelang pet se akhe thi do lo ko jo itum hala son do dun nan pura tribe atum an chelang pet pite itum hala bang tribe chelang o pen ke do tang atum long ke ka che dan nun je pan sum kru bisaralam non Bengali atum alang litum a tribe along itum hananga than tribe haruke thom bagduk pur halada tribe haruke thom la pe clan pen lo mene haruke thom pan room pet ben si Bengali akhei man son thak si bamun atum ta brahmin pu bamun atum ta isi akhei na man alang litum bamun atum ke tribe cap do hala tu tribe cap chipang room pet si bamun akhei man thula la pen non ke hala tum chipang room pet pen na jo alang litum ing tang ulu la tribe ke do una hot ko anma tribe atum bong ke chilang un e ke chilang sele hala bang so akahen no akachelang sele chi o book pen ke an ke ing tang la alam ke la hele la si munit akhei pu ke apran ke hort do lo hort pen tribe che plang lo la pen tribe pa tu che plang chi room to pet pen ke khei che plang lo hala da sanskrit pen pu dang lo te la ke rastro che plang lo rastro in english pen pu dang ke nation che plang lo nation che plang n a t i o n nation che plang lo nation ke che plang ke tribe atum ang bong akachelang selet an chewat et pama chelang pet lo te atum nation che plang det ko an ke nation che plang det lo te latum hala nation ke che plang tang atum pen che dan un puan ki muluk do tan ko ge ako ba hala inono mat ke itum tribe atum ang bong itum ke isi a nation je plang nanji itum ta ekhai isi pet lo pu itum chichini ne apo se itum hala ron ke sedan hutta non democratic a ron ke sedan hutta la pen ron jong hutta hala bang tribalism english pen pu down te tribalism che o et pen jelang pet atum long ke ili cedan dun sumru hala tuma besi dun turong ke ti la itum a tribe atum man kapirem ji apan hala bang tribe kali along si tribe kali mane hala tum da tribe lo fran ke se da tribe apot che war to et pen hala chepang tangra atum long dun turong po an ame thanga ke pan ke kapirem turong ti la hello ke kahe nu nei bang no no ma ke ni li la so alam si ningye po la si tribe pu ke la ke munit akhei kali la ke tribal pu ke la ke Engraji pen ke adjective pu la ke hala part of speech pu do mati di Engraji grammar lo hala part of speech attainment ke tribe pu ke la ke noun lo tribal pu ke la ke adjective lo tribe pu ke noun la ke amen lo seta tribal pu bang ke la ke agun lo what abdur bang tribal pu bang ke la hele non ansineli ningyat chapo alang litum ta paningyat na Kero bila sir, nasi ilitum kachini asona mo kenam so dopik non ilitum metang itum ke khai su poteyo nasi labang so khai so long ilitum kachini nang ji asona mo dopik nasi kipokar tu mucho do porang pana kero bilo non na kai depend rong pilong sa dampo nang li kachini ateng pulo tante ba non ilitum ke theglong non amat ke ilitum karbi lapen kaprek atrat sa tumsi
Karbi Anglong aru dulu. Kibi kici da dulu. Sta 6 schedule tengke itum tribes atum masing panong bilo. None jong sarben paklar dulu tribal buke adjective. Mana aot. Lasi akhe pan mention am lede dilo. La so teng bulo tang te tribal buke toko bangke kicoko kali dia. Tribe kusi tum panang punangji. Lasi non nanglihin pen kacinia teng bulo tang te. Labangso a tribe atum Troxiner ke bagdo Karbi Anglong itu. Setelah troxiner ke bangbong ta kaprek kusi muni tum cuma tabom lah. Latung ta. Seta angkur nange plangke ejat bet lo poke. Kacini dam aksik oela. Lasila sop tak le tum ke par sik pen kaprek atrak tum ta. Hanange plangke isi bet lo ba ejat bet lo poko sompe segi tum ke tanam tek pola sop ta. Nili kacini da mateng ke la ka Jepang tekji pulotan te wir tege ares di munida kaya angmong ke munida jak ke ares son video la son pli ares angmong pensi itum ta la son pli angmong pen isi mai si itum ta daksi dolo daksi ke klodun lo si Cubang ke asap tak keng keda ji, lapen kelang penan ta tek cot ji, tama Arya keng ta, lason ding soy saya son, lason atuma fan ke nigroid lo, lapen atum dat India lam tado, sita akeong pige latum Afrika anat sido, lason si Caucasian tumta areng kelok lapen itum ilitum bangke Mongolian pulote RJ bangke dinglon lam ledeji la asap so pilma pudampo bonglong hoy hay so lapen areng ta jat son lapen emek ta lason emek ang lu wedi pinung dode lason mansi itu Mongolian tuke ipudam lapen Irian pulote lage hala Iraq Iran lom kedo hala tum sinon India anta apige latum nang ingbak lo amat India ta nang cerai kid lo lasi hala tum ke Irian lo amat non ini tum kaci pangthek nai pulotan te lason pliang bong pen polo bang si ilitum Karbi itu mate Naga itu mate Kuki itu mate Mar itu Miju itu Khasi itu lah non itu gici pubom tribe itu Hills tribe dat kali lah tribe itu an tribal kusi jasa mereka sini di tilo non lomke tribal kuning je chuang masih tribal kupete mementa kamar hadam sungkrung lason lasi la tribal tribe tum ana bangke ilitum ke Mongolian along si ke dulu la pen ilitum ke Mongolian tum lo ilitum je thanang ko la so phisi la Mongolian khayang bom Mongolian lo ku cicini eta phisi Mongolian ko mak ulo tante Karbi ta kalang lo Kuki ta kalang lo Mar ta kalang lo Biete ta kalang lo Rangkhol ta kalang lo di masa takalang lo Naga takalang lo Naga angbong ta Jemi au anggami lo tha rengma sema lason kapre atum anta la Mongolian atum eselo la posi itum nangke planke isivel usi itum bangke angkur mate kace khoche rolam thei bangke ke joy ke ben thamani blo tangke la helo ke isi toar ke lapen akaprek atum afanta itum example paklang di blotan te non son area atum pensi itum non India long dorap turlo area atum ke ala marwari atum ke abang ke thegiding apuda dinglon ji lapen areng yang mijang hungji amekta theo ji ano kan da dingo oji hala tumge area no si hala tumpen ili tum arja brapchom ta
Cingbar be pulutan te halake itum ares kali mate itum akhai kali usi itum chini dam nangko ilitum kar bi pe nagar cha rapchom pulute kolobang se kar bima kolobang se nagama pu jok tanang khana bang ave pulutan te akimia muni tum hange itum tapang thek thek se deji dia porma pulutan te lage ilitum ke isive da res lo isive da khai lo usi ilitum chini dam lai lo Akhirnya film, ini tuh kaya bang itu cicing apa mana ini? Kaya cicing apa Messi, ini tuh laso pisi ini tuh kam nak lemunji. Artinya muhajang ini pulau Constitution dia kiki maron, mata dia kecari aron alongan dami kaya pansu dapu reservation dami kipi laben labangso akhe pan lapuson ajakong non hajong MP election tangdet lo non kaprek as state tum a chief minister tum ta la puson si prime minister tum ampan proposal kipi for example Bihar pan special status pan pinanji Andhra pan la sonaja kong nang pinanji la puson si akhe pan kachingon pan jok kai dame apran bunai pusi kege dinum ta matha pon ba kamatha ba ke claim pon la puson na sinon ilitum abang kelason lo hai po bang ilitum ong dung atau bang karbi makar bi po bang sini lo seta karbi ben akaprek ilitum long na track gunang ma dedi halatum apana bang ke e ok ivi kache podam thangna tawi pusi matharam kokiti ong dung atong ke la pen apot ilitum unity mate ning si ke bang pen kacing room pen yang kam kacing job pen kam ke temi pan sai ke temi pan itum akasik sak ba kisung boko lasi hurkimo ilitum inthum dam pen pur pen ilitum charli lep lo dam pe ilitum konat pen si ke bang ma ku som pen si ke plang ma la pen itum han jakong bu pipi sinang pi ma ilitum government pen mo sarkar pen kacing dam sa tum thek mi desi akhiro pilom depend upon the apa non potong dalam pilonan peningwe ensil senasi tong duna korte do posi inghia sangho pansine li apran se apor bipon po alali fanili kar ju ji bang kalahan lo kidam tang nang itu ma constituency long kami long le alam ki na poson do holta mining pati halaga ason long le arlo ahor mu ki phurji pu na poson Arni ba la puson ki hotpon pena pot halaga ong dung litum kar bialong le pena kapre khai malong le kana hokke tam ko sen jlong lasi halaga ilitum makar biatum ki do kasik sak ba kapre khai dum kasik sak son sidu lasi ilitum kopuson men si halaga mining na militum ki khangun ko kopuson aken kam ka jormen si litum khai ka chingrum the ko langsung putar nang pan nang apor pan hok lo ni taju dak le tum di mana so mate ngom so di kan hitung nang sama so nang non sung pro citong nang do pin mining kurang kapek yang problem punon pin non 73 kimi yang ki wanji punon sila pulo non mining hak punon pada kita orang pun ke mining klaim longle pilih the an la latung mining ang klaim je pan ala halongan purje pan cement factory kapre kimi nang biji pan pen kapre pelangan pen nang bai da dolar tum pan nang bai same produk non mining si padi mangke ado kuya longle mangke 1270 hectare 9520 biha bala longle do dak rong kep do dak kapan lopon ada kado kuwe apa na kusiku horlo itu tum halongle nang pidak te itu nasi ramponasi do po manon ke ako song dilo longli ta nahok kami khali longli
joy do rui bu da gani lo ani tum ratum ke nang tum combination ki po kapre ki po kusami combination chu deng dame la sotang ka pen thang ke ne thira ne the ans ti ngerji no se da ratum ke no la son si ku itum hake combination nang ne itum ke long de na ki the da pu se song bo asal la chi yo ke phansi non ke dam tanga ni tami itum protest no MDC na office do rally protest no sedak memorandum takilo to chief minister of Assam Khan na MDC officer Suben itu la mining solution itu kan government na talks ta kami itu ke only launch of mining bang itu ke cancel lanji launch of Nasi langsung kan bangke pulau mon kada cuai bom sesong bom lon la ne jak pen ustame lo mining phake chen chada ra ke mech pore the busi pura chidi glar lo lan la nasi bofen no kapre kapre buti pen akle bom mining phan bodi bom sami tu mera to mera ke song bom ji kapre kapre ke sami song de kapre kapre buti pen me la mining jok ji phan asong thaksa long pek ka dolan Udah 7 factory ini bang jiku, Laksmi Cement kan cement factory ini bang jiku lake, udah kalau malam sekarang 11 kilo bosi, 11 kilo para orang bosiku, 11 kilo pen, contoh lah peng, kalau 11 kilo kan ke para orang men, bofen orang cibi ke, sekian cibi ke, nobdi long kukuruku, ala long ni pen. 2600 bigha 2600 bigha an karbitu mang ke jeng nanta itu ke longde ta nang pekek the combination ta judeng ke nang ni tanga nang ni pus karbitu mang ke pusi ni thip anu na thang no sita pipe tanga judeng de amar la ada kacari konsil lumang non son sikle sien mang ke dan no di long kupru pu parong masalah orang kamera kan bangge keturunan di proyeksi along le bangge pala di masalah orang pun chen lo anala kabi lo kan tame punam lab lo anla no bilo kuru busi kusonne illegally tunan pataka selam lo pataka selam tara si amun di left right tuman amen si kumat ne amen pen jadi paru ko kumat ne ben jadi paru ini so si tu selam la si em amun tuman selam la anla Arjulong Longlia nam mangke state government pen jiring si pen 2 lakhs pi bus Arjulong anda kado ko wege Longlia nang to me 2600 bigha la pen non konsil long mangke 40 crore lang lo bus Arjulong nang liat lo pun ke apdong le hok lo 40 crore lang lo 40 crore lang le pen la di masarong mangke pada di masarong mangke thare house do thare house do pen indo pen tu nang lak ni ro nam lo kon sila so kan amen cek khan si pa rong so kan ba chi ni pen ngam ba nang e so le pe ro hop lo ama cek ro nam ta cek lo men tok ta ko man amen ta chok se son idam lo ang rong so kan ipu lo lak ni lo pada lo lo kan ba chi ni pen lo ana se da ka so liat lo ada di maso district mata lake kambai lo aron be lo busi pada sosial leader public leader Daniel Lang Khasa Joel Borosa Babujit Lang Khasa ani hijau jak lo itu nggak ada gue dalam si Arab tuh macam kita nih coba dalam lin lo apaan ke tanggung lo si personal para kasong orang sekarang sih bayangin lo lah di masa orang sekarang son sih lo bu itu masa lo ngeliat lihat orang kayak itu mau kita sih hidup po kasih ketak po asal di masa orang son sih pulo kalau lo ngeliat itu ke factory pun mining pun ada pun lo ngeliat biar teh pasti betul tak Unlike don't can lack ni itu kalau nama cek tak, si lir sih langsung cek kan ya konsil kan semuanya dalam itu tu retailing ada konsil revenue besar kan tuh si kilo itu mungkin tanggal nangnya lo ngeliat lebih ke berarti si kilo ancek kan semuanya lah lo. Asal aku mau itu kape ini bikin dan nama mesti jangan bikin dan nama lalu kacau soal mansi cek ding lo ante soal polong lagi jauh pantai anja ada bikin dan nama lah lo ngeliat lebih ke bersih lah di masa orang itu mata sonsi nam belain lo nasi non mat bangke ala da bangke
Epeng son se dulu ya. Ipeng son se So kate song lo makai laksi mesen alam lo. So kami kinam tang non MP election aprang beta kiri dun lo tengke. Aja ka karbi dum makai compensation nang konpinai kusi itu masa panda beta nang pi kusi pula solam nang pan ho kusa. Nang le compensation nang hendak nang konpinai kusi datang masih kan pada alat tuma. laso lam mangke pinangan ta chini ne ke do de tum lo an apen pada kalong le kalang kawe la bahar ke do matum lo pada non la kupilo kupola mining area bangke mo peni pulo 1270 hektar a biha bang 9525 biha pada ke do arat to mangke kado kowe sarkesar pulo ro ke bara tumang pulo itu ke kombinasi nak kain tes tapi kombinasi nang nang oleh nak ikhlas betul nang ikhlas kalau ada orang sorban ke lapen penang bahar angkan itu mangke lah orang ke pen bahar kan itu mana tahun itu mana bahar itu mangke atau mangke asapo confuse pun hilo panci itu oi dia lo pada ke by force kami loleh bangke pijok zelo idan po kalau teman kombinasi sikipo son setidun lo pe non four wheel lo kombinasi kiason mane hydro project pine dam te lo kombinasi kison si to nang tin lo bosan yo lo nuni mane bosan to mangke bai nang se utap kare hi utap lo aso da relati bang pulo mane da relati bang son lo arap to mangke kombinasi lo chodeng de nang pinang de tapi lo li bangke anyhow ja piti kan name itu mas solution lan lo mane la mining order bang se cancel paso lo to mangke Akhirnya bilang kalau dagara tum nono manpangke mining apangke dim pekete dim klong pekete tema long lege tumang kam kelo apen hada mining le jong si bilo pulo tamte la ke environment mate litum adung arai along kidu ketha ka tum panke asona sona kesu angko ada kesu long komuni tum apran kidam bia phanda kasiksak ba la pusom dukokji kana ho gotani dukokji o apran mandani masina litum la pusom karjap teka po nang pandami akhirnya bilang. Nah sinon niliputot sa konser di ponto po. Kopia po si lapuson along. Simen punon mining apan punon. Kaprek la khai so tum adin pen. Khai pi tum long tami lapuson mining apan ke adimak long du. Ta kopia po si khai so tum along ba khai so tum kido adim along si kai tala government atum nang tong 8 kilo sa non Karbi Anglong pudampo Karbi Anglong solar project ilong let pusi ongrung kamatha sedan nili arlup and beta kilo kirip long ke long to meji pusi solar project nili methang homosti long constituency long ke 18000 bihas long da solar man lapen lumba jong tanang biji pusiku lapen west Karbi Anglong tanang biji la pusom si ini tum kai so tum ke do along si kai tame government tum bidigang limpen ini tum la pu direct kalisa indirectly pen bidigang limpen asona project amen pen ini tum along li nang di thila son si klem ponpo la si lason kopia posi ini tum kai so tum han lason sarkar tum nang pincong ini tum leaders tum council ke cari tum tong ke tek poloma ki pudun hai poloma mate government tum jung aning ke hang pen tong labang so nang ki bima na kai tum china ko kosa asinang lika chini da mateng pulo tante kopi buji nili non kani ngang tung makke la sola mangge thanam tulo te itu ma subject ke kali tu det lu lage pini ke thanang ya lam mangali lage pini ke thanang ya bangai khei ko pima ko ba ili tum kitab le porhia link sita dei kai ta definition po alam doger nangli ko pia subject ma ko porheji hala so subject bang chini der na lang hala chini ne tik ke la khay tu ma problem bang chini da mun elo lagi la si aprang ke khay alam bang chini der na lang khay ko pilo la chini der na lang non ke nai tum ilitum politics le porhe dun sita college long ta what is political science usi porhe vek nangji aprang la lok si professor tum nang than ang ichibang prachibang pra ni thong ni pli rui bak than ni
what is economics puji economics pu pilo ula lok na ke than si irui bak ta so seji ako hala ilitum bihe kahut kapore itum geography kapore ala ohomia pen itum porhe bhugul master itu mana than di irui kang thim nang than irui ta so sebon bhu mane prithvi gul mane ghorania busin nang than di la bhu mane prithvi gul mane ghorania la chini dera fisi pirthi a problema bange porhe dun thegi Piniyama bhu mane prithvi gol mane ghoronia pochini neakosi Egypt adat alang roya men Nile pukul pilo puke lage chini chekelo lage la si non itum kaje thanangi ke ilitum khelam pul mate di hala simen alam je thanam rong le lage tunge khelam mangai ka ta chini ne le Khelam na chini ne lo ange hala bangso simen ko pisia problem na do kok manal ta chini ne lu la si apra mange khei ko lam bang chini det na la non khei pulo de ilitum tribe pulo mati tribe pulo nation pulo ange la som mung da sub nation pulo da do tulang sub nation det na la an ben nation je plang na la ai nation political pilo lata ko alam do tulang nation puta lata independent nation do non independent nation do nation non itu non Bengali itu bisara lam Bengali itu nation lo lagi Bihari itu na nation lo lapen ke Ohomia ko itu na nation lo bang itu tribe atum pan anpang room et amat convert et amat ohomia pu pinchong det lo amat hala ohomia bangke nation je plan untu det lo da itum karbi atum bang nation kalilang nonta naga ta nation kalilang naga atum bangke nation ke plan kang tum ong sai de lo atum bangke ron ke dan ha 54 or 55 malong mesti ron itu dan lo nation itu plan ya pan lo la si asa in naga nation hala tungge state aso puda ci puintung te pan lo la pen itum karbi itu mangai lagi nation begitu tungge alam te ta sini tu telang angela sini ne kosi itu hala simen alam ke carang idam ni po bangai lagi itu malle velu lagi nation alam ke sini ne potsi non itu mata hala umrong so bethe ke do akar bi atum di masa tum long celang on dekhe ke di la behala di masa tum na kar bi long celang dekhe ke di anda la tum o vi ke jabra lo anda mongolian sai lo la tum akhe jabra la tum akhe jabra ko ta sini ne la tum cumang pen Mizo, Naga, Garo, Khasi, itu kado be anda Kuki, kado be anda ekei sibet lupu abinongke. Teta cici ni ne kai ki ron le cedan. La pena jo hala kei aketi non ye mandan lo kei aketi ohomia tu ne Bengali tu hai hoi. Hala tu ne bang Bihar ta tribe do pik lo frange bang celang pet lo. Non ke hala celang pet atu long ke idi ka cedan lo tu sum. Ada angge itu cici ni ne non nanta itu makai pu itu non komania pan pudam itu naga pen kai vet lo pulote ayah dengan ningsi ke jang jadi naga le si kai lang pudi itu APHL sia muni non ningkan phoba prang lo neli pulo la di masa tu along damra itu cingkinan ji isi pet ke do take a part pulo hala itu APHL sia leader lo hala bang sohot alang li nang than pilo di masa le la tu mangi ki plung si nang pole uyo na ka ko pio ko so ning gerong ka ning gerong ate ke di masa ke itu ma korte lo ku chini ne der porlo mongolian lo ku itu chini ne der porlo
la hello akam ke la sinon lan cho tagalilan non itum Amerikar bi pulote Dakar bi itum lang selet ogedi Amerikar bi apan kalimala halatum alam project po sige lang selet kedi la pule pute nang litum umrongso bethe gedo umrinti kirmi gedo akar bi itum ta langani je project ti hai di itung ke la project ka pota ka chelang selet ti ke dian te hala so tribalism lo lage la so tribe ni tribe ke tribe equality ke son product puma jong ho non akitab ne li pini ke wan beda posi da di fuga chibi beda thak wat ti si do la masi non wan thik thik det lo tribe ke equality son thom do son polo ne pen ne do is son abang ke amithang a language do amithang alam do tribe tung ke pen isi amithang adet along ri kache solai ji aphan kachari ji aphan a law do la tu aron do traditional law ke tok kali seta law do administration aphan la pen ke amithang along ri do la tu la pen aku alama bang pulo ke di alam do la pen halatu primitive system of religion do pula hodro pilo di labet isi pine dolang o isi bang ke latu kali jutang cultural tadu kalang lo culture ta latum separate culture do pula labet isi akahin no nai bang ke isi tribe pen hala isi tribe atum asatan ni cedok di hada ke pu shy they have got the shy. They are shy. Itu cuma long itu kecelang dunia panding dok dek. Akhai ke isi lo sita. Udam lo te karbia along rina ngaselam pita cuma itu pesi cuma itu sinang rab dun sina selam. Non karbia itu cipuin tum tela. Akhema itu tribal pick lang karbia tum ke. Itu nge tribal pick lo. Ya boleh. Too much tribal. Lo boleh itu omang ke. Adjective gimana di lake adjective pula te lake comparative degree superlative degree pudo body lapen kopia degree lo ne isi do di degree superlative comparative degree superlative degree pudo ke di hala grammar lo itu ko pade la pot itu hala tarbiatum tribal puta tribal ke lake degree lo lapen he is more tribal than other puta lata isi comparative degree lo and yet they are too much tribal pulate lata superlative degree lo very much tribal pulatante and superlative degree lo non itung karbi ato mangke itung ke too much tribal lang non anta las itung Amerikar bi ato mana ningdok di hang da itung tila to man la to man rap ta ke rap dun dia phana ning hang he tum ke bang la pugali je bomali tum ke hala pu hala moi mon singya ta dole hala pu ko pinie ta dole khulna bomali ta dole la ben ke hala pu ko pilne ho hala siletia ta dole la ben hala dak West Bengal mata akapreka bomali ta dolang le sedahala tum ciputot te Mongolia ni Mongolia pusi cipu panggil. Halatum tribalism, halatum avelo. Halatum mangpong. Halatum nation. Lahir angin non itum ta labang so tribal atum akai cicini na lang lahir alam ke tie bangke. Itum akai pilo. First ke murong pia sambo pulo ahokalang lo. Itum ke Mongolian lo. First thing cicini na po Mongolian lo. Ande Mongolian bolo te hala akapreka Mongolian tunge itu ma korte injir lo kente a oga vi sivet lo kente korte injir bolo te pilo a oga sivet a fancy korte injir pu bodi pu la helo kente ani korte injir bolo te chinghon ji ke dila do rapet thegi ke di je som rapet thegi ke di la helo important na alam ke the dung na tim lo lasi non itung ke cing kita lasi k alam yo itung ko pia posi backward ke le lo ma lata aphi alam tu lo
Setan non amat ke itum kopi loma la cini nangki. Aprang hut itum cini ne dia lah. Amat bang bangun tum nang tantap lo itum han nang tum ke Bali apoton di Bali angge Bali pen who grieve ron sedang who dodo mati atau mo ta dose ni tum usoko bang akesar tum neli tum hem chelong ke via bang do imu ngasang ho alang lisar ulo ha pi imur karver atau melong ke dodo no bang lo pi imur apiso si karver apiso si la so menit arikong dagi chok pi usipu lang dak panglu osoko la son bang lo hala pilo nang than ni tum han la ramayon atau mo nang thanji Bali pen hikreng buta Bali pen hugrip bukreng Bali pen hikreng ron ke sedan ha ing hune par ci apke kai bedi hala Bali pen hikreng amas hala Bali ke karbia tu apusar lo pusi tin karbia tu kalima lang di muhetan nang yang thandi ha umrong so be theta son si je than bodi yo ange Bali ke madlo Bali buka alam the mata lage Mongolian alam gali ke di Bali buka Sanskrit alam ke lage ande ko musi karbia pusar bulote amen la pen akur ta Mongolian alam ji gente Mongolian amen akur ji gente ko musi Sanskrit ke je plang tu der lo itu ma pusar bulote amen akur ke Sanskrit ke je plang velo lagi kalima di Lante ko pulo ange Bali puke recu bali thero bodi thero taipo ko mati lage thero taipo lage itung Doordarshan long ta batai sineli theklong lo 31st March ajo kapeklang halabang suhur 1988 lo ne 88 kali lo 1989 arkom neliha Guwahati sigedo nilitum hupo hem sigedo nilisopi pen bihek lang nilisopi ta hala sohot Doordarshan no peklan Bali pen who grip kacik kor la kacik kor ar kita hadi la methan kacik kor lek ngam ko hadi la sonye angge la son si karbi apusar bulate lage karbi ke therak me mi alam lo lage kopi lo ke pat therak do nei lage tum khei ka chini mi ko lo ke di lage la si me thang ban ke pat therak rong lo ke di la hello itu angge tum nyong si me thang ke pat therak rong lo te ma thadam he itum nyong si Bali asopolo basopilo kulante ma thadam tha bang hala parliament long di bang Bhagawan buka cipu tu hadak tok sarji ay karbi thero aso tok dundun di hadak di MP therak me gali jadi mala son lahelo alam mangi lahelo itu frange cicini nala amen itu hanan pul he ahu disi ba net pulo kirat ke lake Nepali itu si kirat lah Ate mahala Ram Lokhon atu hapu ke dam hut si ke se tompon pula he Himalayan atu pulo ke pu amasi Ram Nepali ke lagi historical munit body lagi amunit abang masih dukok lagi non ta odam ling talong la tumpan ke abang dukok setahala Ram pen Lokhon pu Ramayon pu ke hala ke epic hala ke imagination pu ke imagine na sige tok pu ke di ana amuni rawi ko pusi hala Nepali doma ite tong nang lok lo amuni rawi pin le yo la si chini ne yan ke hala tumpan kirat pulo pu amalang ni tum ta ka chini ne pen jo ka metan kirat pu putun lo lan jo ta kalilang 1986 aning kan ne pilone karbiat asam sahitya sobha tum ha haurang hat along hadak annual conference ng dolo. Annual conference ke dua dim aklam ahi di aklam along amen ki ir kopumya ma ekoy kopumya kirat aklam basi ki ir
kirat aklam pusiki ir amat hala bang suhut hala sahito sobha presiden komandan yang soikia ho hala suhut la ASDC itu autonomous state ke hantir bot hulu la si hala dak tok lo akagos non nili long dolan non anta konan ni file long related tek long ji je la bang so karbia tu happen ikre sendel ceton flap flup le ceton flap flup la pen lam juno ho dak itu juno dak ta tu hala dak ko pine do tulang ko man ni tok dum tum do tulang happen room ke jang rui avoir plak ason happen along ke jang rui avoir plak ason la tung le si autonomous state ke hang out ke dolo pu itu empat amal tu itu si sedakar dia tu masih kira aklam pu pudu kira ke sanskrit dalam kir ot pu kir ot pu apa lagi ot adur avi pu apa ot adur avi ko piniatu pu yang munit takali anje itu metang masih ot adur avi ko piniatu pu pudu ko pe bola masih pudu itu akhir ke sini ni apa lagi itu Mongolia ni tu ke puji putek dia apa Mongolia akhir ni tu ke Garbia tu ke ni tu Tirang di Mongolia ni perke tu ke non present pini ke Mongolia tu intang nei lo ke di Chinese tu intang nei lo bo Mongolia ni Chinese tu ta Mongolian sai se lo Korean ta Mongolian sai se lo lapen ke Japan talo lapen ke doona son tak si Mongolia tu intang ne no kaje plan anke itunge kachini ne apot Bali apoton pu keje pudun Bali ge lage therua tai polo somar pu keje pudun ge lage therak me mi alam lo kente lasi munit ke self esteem da technology puti kitab lo to self esteem mane emethang ta nitum ta ador do pehadi laso nitum ta ador do nitum ta quality mesen pehadi la chichini technology non karbi tum chini thero asoma pu pudun ro pulote lage itum kai ta thuru ne lo lage la sila khe alam ke kachini nan ji bi nong ge la helo ne li mata chini na lang non khe alam char li le te ge pini ning wel ge tang de ti ta kali penap dik anta hebu che than bom nangela na arju dun na lang ko man ni na arju hor na lang pilo lage penar arju dun hor na lang lan si tum clarify thegi piklar thegi lan si la ange la chini ne pin ke hedi itu autonomous ta long ni lagi autonomous ta election hota la si tum chichini ne election ni laga nang le lo election no pi bo si tum ka ta ki undun de ti itu pilo national party lo kidun ver athige itu ma khei chichini ne ke itu nge da hala itu hana peremji pu to bange banga khei chichini pe me ke la si non hala salam nan le lo ra khei ke chini ne alam de a khei ke chini ne pot ko som la plan elong adima ba PS ba elong police station ba bang tharo trop dolo voter list along amat kar APHLC itu bang harohini ra bang thongkera troxy long long bang harohini ra thongkera troxy BJP itu long bang harohini ra bang ke lapen Congress tu long lo bang harohini ra bang ini bang harohisi ra bang ini and long lo anke halaso adung he bongalia tu bang elong adim Farouk Krisi do voters hada ka bang itu APHLC ke bang Krisi long dulu bang Krisi be ate ma hada karbi bang Krisi do ro kali te so se chon mene se ta ka preka long prek dun dia bongalia tu bang a kai chi ni ke di bang ke amar bang ya kai ke jok ni pu chi ni apa bang BJP apan bang Pharo sir kep ra trok ner kep pilut na bang ko Congress ta bi hana ke bang ko an ne bang inkoi lo ne pilu ne sidu bang chi ni de an ke hala itu mathadam tha hala BJP atom han kar bi atung ipui bang Pharo hini ra bang kep atum ke hala
Mongolia tumbang harusir kebra trokner keblong si dodun kok lo kan deh. Mongolia hanya pape hai rong lo kan deh. Yo, itu akhir ke cici ni ne pot lah si. Lahelo nili ke cici tengke itu jong si edet tane nangi ilong rita ke nangi pulut apran ke akhir ko pima cici ni dep na la. Lapen akhir ka prek atum ben tribal atum dar Mongolian atum ben angge kaci bohong he det nangi apan si liklem vek na la. Hal atum da sini ne. Kuki atum da sini ne, reng managa atum da sini ne. Garo khasi atum da sini ne ko pia khailu malatu. Mudah ajar atum tinggi hello Mongolian pa hello. Lah hello sini Mongolian, lah hello sini. Dan Mongolian atum dura pet itu hai un po bangge sini ne. Bang Erian dong ke sini arjo tu mangke. La si atu midik melomentar komane pulo la so Erian atu he pu. Ningge lang dak itu tu mabangali. Ha TV long se ningge. Bang sini je. Erian atu komat ma la penke la Negro tu komat ma South India ke Negro tu hai selo. Negro kai hai selo. Hal tu cicini. La si South India tu ke hala Erian atu i puali ke kroin de ja kilo kente. La hello Nelly ka cinia bang la hello ambil lagai se than na lat boleh te dok pi khang yang la ko pu som sila a home tum le ningkan pharohin ni la tum det chari ma recho che plang ma ha phi ke non ke la tum shudra che plang de shudra mane a class kang dei ne phi a class tu kang dei ne hala tum dum a kai nadial dum Haris dan Britial Banyas atum areng along siala tum dodun kok pia podlo. Hala tum da cici ni ne podlo akai cici ni ne podlo. La sila solam bang si itum cini nangi pusi ni mata. Akhirnya bila sir, keluarga pen kita mau lapor lah si ahok lo, ini tuh non kaprek akai dulu, kaprek akai pun tak metang hala angkura lamge cini ni dia apa tu yo, metang akai pansi cuma thalu lah tunda, lapen ni tu mak akai pon ni tu le klem cota ring, pusi cuma thabom lu, dakar biang ngong ke do atar betunda. Sedang mau kisung ke pot ke, ini tum cerapa pete, kai so tum cerapa pete, try tum pengen do dede, boy tum cesong li puba, hala so kamat hamang ke, la tum avi, lasi ajar kami la kai so puan ke, separate kaprek kusi, cemata nampo, lasi non ni putar dependence dalam tu non ahok lo, ini tum tribe pu cicini bek ni ahok lo lagi setelah so tribe pu ka cicini je panda ini tum la pujung jung cicini ni kopi ne pen setelah me tum pur hilong nai ni liga cini ate pulo tante lamcap so putame lamcap kethe putame wale tum boronji ason tum history pur hi hete tum cicini ni non ile tum kar biya tum के कपड़े का खाए तुम हाथ से थानों चलती फॉर एग्जांपल नॉन सन आईएएस के पास के इन तुम लांग लोग लोग सिविल सर्विस लोग के कुकी मार तुम इलाम सो तुम बोंग पे के ला तुम टॉप लो लाई तुम से थानों लो खाली मगला ने से थानों लो तुम इलाम आसवांग बोंग आखेंग बोंग के ला तुम मेपिक सिविल सर्विस लोग क्वालिफाइड लो सीधा से थानों चलती अंदर ini तुम दा अंते लासों ना थागे तुम के चपा उन्नजी Puluhan dek kopi lah itu mungkin nampo, halah bangai itu cantik. Langsung tak taksi non khe tame ini tuh bukan cara pulo, ini tuh khe kuci cini. Setelah soal khe kopi hormu mah, lapen nang kon, nak pen si kelar nak pen kacini poma, kopuson si itu kacini poma, halah bangai itu aprang tame nang tambah udah. Deh, lasi langsung ini tuh kacini dahya pan, itu non kelang jalan, kopi pil itu kelang nang. Kopi pilo itu ngecari nana, lam si tanam poma, kai soang poma, tum son awareness guna poma, lapen itu tum da non sarolong kitab dulu lo, awak lo, ini tum da kitab cingam si putar cari tum tunan poma, bayi tum kacini ni tum mana putanam tunan poma, aso putar. Kita nami pelotante
ke thanam ji tum ta thek that on se thanam thei jadi thek theping e ko pulo ke thanam la si ili tum ta rat phan si ke thanam ji mate hala ka chini ne pinlang ma tum mana pa chini dam ji plutang te la ke thanam ji mate ka pa chini dam ji bang ta thek era pisi thanam thek ko la pen thek hoi pen thanam ta ke chok che ka do kok plutang te hala ka Charlie dunji bang pu tum ta mate rat tum si ta me Ani thira medel ko. ani ngi thedam ta vedet po ili bang aja ka ke chok khan oi hake sono ne mate la ta confused bang do thukok po kamang bu bang do thukok po la si ke thanam ji tu nili non nang li non mate anot ka preg le tham ji ku si ta me e me thang ta la ka study mate ka research bang ke claim kon bom nang po la Chap na ko. ing chap ing siring chap nang ko po la pen kali pelotang te hala bang kan sir kan chap tang kitab hai huita ini tum lang nang kok po jase me ke anthropology ke la ke kitab do ulo ini tum yung sin nam pelotang te hala da pen ke penangan alam sini un po la pen ini tum la non jase me lang dam nang la pu north east na tu ke tribe atum kapre ka tribe atum dolo hala tum mi thang ka chi research pen ke chetok kitab hai huita ini tum ing siring chap dun pen paching bar pen ladak pen ladak la pen la cheton u paching bar lo tante li tum bangke thek mu jot po mante ala ang thun bangke long dam thek po la sinon isi alam pang bar dam nang hala ilitum ke aprang ke asam lo ke ohomia pu khaile stanon ke Asam lo mangke Okhomia pu dukok. Awi pelute non dukok kunar peno. Langroi peno nang idun ma. Mate cyclone long to nang idun ma. Mate la longle pentong nang la mining pen long to ke long ma. La son ke munit ki la son ke chiplang ple. Kunam ni pen wang ji. Kunam ni pen wang si dak nang do si amunit jarak khai te chiplang is ta chiplangi. Heng pia ru pen si plang limit munit ke la si aprang e Okhomia khaiwe sanon do ko pulotante la ke do i thege la da ke north east hawa aprang e kadu we phanta assam busi ku pello la da ke mitte etum ta do karbi etum ta do chumang etum ta do la pen garu etum ta do Mishing atum tado, boro atum tado, naga atum tado, lakadu kawi atum umpan ilong pang rom rapet lo, ilong et bitur lo, alama ki charju thek lo, latum umpan alama ki paching kilong leder lo, apendeng sempor la lo, lapen kedo kithak, anta aprang ke klembo majutang pen culture pen paching klemlong leder si akaprek kosong lemah hoki pupono na long pudam lo tante la hostel long le lo ke tham son he sita mi hala ke tham ma aki mele na ke no ne la le son na pregalam lo sita akapre aki mia son mung tham si hala si paklem rom lo aman la ke klem ben kadu kawi anda ami thang alama ki bang ke apindeng sumpor bang ke pijo pen cewar lab lo alam ki de setini lab lo alang itum ajutang jubatan de setini lab lo ke do ke tha asona mung anda setini lapsi la kadu kawe akai kaprek pen cingki si alam ke Okhomia alam ciplang de lo la Okhomia alam lo bangke Sanskrit pen wan lo nane ala Brojawali alam pen wan lo nane Bengali alam pen pangui lo la pen ethithini la dak Mongolian atum alam the pen pangui lo la kadu kawe pangui raptur Udam na tante la chana mi solo song si dak pangui ut alam si dak ke Okhomia tu alam ciplang de la si Okhomia khai ke non do kok la son si hala Dr. Phukon Chandro Phangchota isia kitab tok lo na pen isia kitab do thulang non dak Thoughts on Indian Mongolian pula so kitab long tai tun yong silang lo lo tante la da ka pinang na so no mungkin tum long dam ji la ke Dr. Phukon Chandro Phangchot ke to kitab lo The Karbis of Northeast India Dr. Phukon Chandro Phangchot la so kitab long lang lo tante Okhomia ko song si ke chiplang ma mate aprang Okhomia khai do ma we ma
Kupuson si kacelar don thek ma kupuson si karbi pension ceplang dan ma aprang karbi khai ong pik karbi ta isi ki ong nai khai ang mong pen ke isi khai tum lo pusipu sitame non li tum celang nam nang asamang mong north east ki pudam le lo asamang mong ta karbi tum tanon ki jum nai khai song si mandon tang lo ko pia polo pro tante lahai eli tum insiring chawang si la ke chini po asi kapre kitab adalah Cosmogony of Caste and Social Mobility in Assam. Olah tak itulah. Olah. La so kitab. La penhala Assam history hai hui leli tum lang dam sita chini ji. La son nilita la son thangong pen sarge kuson la khayalam ke ningwei si hini arnisi hini ke setan ke playing on the jing non bang ke alam si bang la lo pen sa pulo ilitum setan pik nei khailam pulo khailam sata ka setan pigi alam kheta hala ka jini da mabilo te tum setan nei a sources non bang ke kupipi akeng kam si tum ka chejona ko non ke chengsi bang ke lo thui si chenam nang puma la te sia position la pen lo thui chenam mi puta men chini ni de songal tinga chenam ko Kalau tang dia sar mense paklar tu nak kok, kopi pia lu thui si tu nggak senam nang kok, non uwe kimi tempat, hala bang kana kok. Ate hala ale cini ni pulau tang de, kopi kitab long non son anthropology, kitab ke lage arts non se tu soji, hala avi be science stream tu long ridam long pulau te long elu ke long, ni, lain lo lasi, kitab, konasi ke long ji ma, lapen amen top dia pulau tang de long uwe kimi tum dan joy ki kok cini ni. Lah ini anthropology ke arts ku tip the. Arts ku tapu science ku tapu lagi. Anthropology ke. Lah si kitab ke non mata non nangkelang dun bom matu ta tok tameti. Cosmogony of caste and social mobility in Assam. Cosmogony. COSMOGONY, cosmogony of castes and social mobility in Assam. Ketotung ke Bimol J. Dev, lapen ke Dilip Kumar Lahiri. Bongalia tu, nada kupusong si Karbiato Mapanta Ohomia Pinchong loma, convert loma, lapen ahom atom pan kupusom si recho a level pen latoma pan kuli a level pinchong dat loma, lada ketok do, la so kitab long lagi ke loma thai ke Mittal Publishers Distributors 1856 Trinogor, Delhi, 35. Hadaksi Longji ku. Nili tu sita lang ramlo da long li la si along ka prek do lang ne pilo ne hala so Mittal Publishers along ka prek do lang ne pine do ta thek lang bon la Kolkata ta rilo ne li long li la la si lai pak vet ke long ke du la so kita la ke Karbiatum, Boroatum, Khasiatum, Garuatum, Nagatum, Mizoatum, Kukiatum, Dimasatum, la kadrobetum tribe atum an, Kupusomsi, Emethang Akei, Jeosi, Ohomia, Mandunoma, Ladaketok, an ke Chinipo. Nong sila hui por hete lagi tum Chini nedet bompo. Ayah dengar lah Thero asomar pun cekrong dun turong bompo. La si Bahaduri tu ayah dengar. Ni dengar Bali asomar, ni tangu pun cipu tu. Bali ke Thero taipu pina. Jong heling tang seta ko puloma. To hakiro pilo la si peleng we ke apor do lo posi. Ni tum pidingo dat po setame penap non ke bangjilang apora hudan make Jasimet tribes alam sin tum tham bon po lapen khelam
tribes lo khe lo itum tribes lo de areng lo alam pen lo la pen itum khe pulo tang te itum thang alam pen lo la khe kwalam te itum kachini dam ka ve pen apot ilitum ching honda khe de lo ching hon the khe de kwam the ki klang dam ke kai lo da gali la da council lo le tum dam lo te thek long po kar bi tum bang kwal sapuri gi long la ke one of the greatest mane nearest evidence le tum pudam gets the trouble they walk head itu masabut ke lahan lo la penili tum sum de hotai tum cerap tek de lo ka cerap dia ja kong na de lo itu la penapor ason ini tum ke claim nang ji ke dam nang ji tu osita ini tum un de lo o ka ja kong ta ini tum ka vi la song se mandel la si tribes pu penili tum la bangso acatai pen jujekti ka anu bangke Ciklo yon rak nakok tahai, sedami itu tribes pula bangso episode long la bangso khe po alam tes ni tum cetan pon brir po la cetan pon brir lo te itu paning thelo kerap cetan ji pusi la pen itu khe pan rung pang tu pon khe po pusi ni ki pon lo la si peneng we talk so on 62 to the Constitution of India and autonomous state la bangso 463 episode lo ngasih tong dum akhirnya sarjana yang kathar retired IAS officer lam pandami churu lo ke bang penda lam the la dak pen ngan thandun je itum khai po kopi mala pen kopi pia long se tum long ji ma non ove ki mi to ma ke Charlie akenang so lo la pen lo thuyan na me ke nam pa prabdun dete government of India tum preview lap lu mangi akimi ka prexi ka pin chong thu alu la se aban alo thui ta me itum online pen ta me ile tum ke nam pena men chini de lo prodam te tu or dadu nanji la lo thui ka chipi ke lake monon fil lam ka sedang lo banta itu long popo la pe sia hakki la lake asala le pan choro lo la pen akai depend of people na me choro lo ningwis na me lang le apor na chipi do pot la pen pu ing hia sang ho umrong so a constituency pen la pen sales pen lo lang li ang pan na me lam the la da ma chipi cima coy dun te ko por lang pan na me akiro pi part pi lo Asi pineng we nang kelang to porti la pening jir atuman pandame choro lo ladak pineng we PGR alam thena jupon lo sedame ni tum pineng we bang kelang wai people pidat po atuma pineng we especially tum kaching wai pon kela ke kaching khanchin mu pon kela ke trans puta posi mo adihu ka preksi PGR alam tame than pon po asi nang kelang to porti la pening jir don rap tumana da me chuni rilo nang tum share tha lahai tum chini lo polotang te tum reset po Mopen pulo itu hero potong de itu hero asomar kusi history itu pan furkimo jong sing itu ming capdam pame mete parlin parlo pomo kona pensna ke plan ma kona me itu change kita ji lasi furkimo ahu matun ke di hala isa kitab long pohilong lo ahu matun ke ayam tum tin tame furkimo citok rep ma pen cetan rep kalau teman ada ketok ahu matum ke ahem tum tin tame hurkimo kala tum ke citok lo lapen cetan lo asoma tum hanan tame non ni tum kar bi tum ta bisnura bha alam tum cetan to tilo kar bi tum hello asam lo ga Columbus ne man Amerika kades ko chenga bang mudi ipiklang chenga bang lo to war ke tham chenga bang lo la sona thaksi tum asam along rita ili tu melo kibang cengbu nang jong kono bai tu pana kokon la si nono mangke alam si than chot kalilo itu asai si klem pada ko thana link sita mo hejo itu sa kana paklar kono khai e khai jong si tum chichiri ni pura ching hona thakhe jaji e khai jong si itu paprang nahi puitami ili tum kuson me si tum ke paprang thek ko hala tai tum thek jaji aposi tum chethan ka chimum ta isi ada sim lo pos nili mata pono la pen chuling ri pono itu lama bang itu cetan pik nei amo ke bang dia lama kali next soy po kopi ne kace patta ta ho kopi ne la son ta ho kace panak ta ho la haya lama kali itu pier thelong itu makai long ani bang akenang sok ahor musi itu cetan pon cemum pon lo pade itu makai cethelong kami itu ali thetar mo pon jisi nilim beta national pon Asi pineng wa talk so bang ke pon se kam tono ka do ba bilang kelang duna korte la pai kirto panda me choro lo
la singja tuma dokso bangke peneng me bangke la ponse kan tono ka do ka be pantami kardong Cardong.